kekik olur. Ya evde taze kekik yoksa hemen şeyleri yapabiliriz yani. Bu kekikle yapabiliriz. Tamam mı? And we'd like to say Happy New Year to all listeners of Power FM. You took me down, girl, you put me on and on and on.
Tamamdır. Altına da yaptı yalnız. Burada yatarken bir yandan patır patır yaptı Kıvanç. Evet. Of, çok sever Kıvanç.